wanga uThixo kaSibongile angathumela ingelosi awakhe wayithumela kuDaniel ejulwe emahadini weengonyama zaze zawuvala umlomo weengonyama zangamenzakalisa. Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Unjengayo ke bethu niyaziselela ke ngelithi ke liyacelebrate ukuba nguye iCEO elandelayo. So kungene uNomfundo ke uyambalisela ke into ba yena uzawubuyela kwinto yakhe. uVusi uyitsho yonke into yoba uZebile Designs and yena umrekhodile. Uthi ke ngeli xesha leli xesha loba yena abuyele esihlalweni sakhe abe yiCEO. uNomfundo kuvela wayithela amanzi wathi ucinga uVusi uzokuyeka na, ngoba kaloku nawe unemfihlo zakho. Ungalibali uba mna nawe sinomntana, ininzi into ezokulahlekela ngaphezu kwakhe, yeke le nto. Wathi wamshiya apho sele ngathi ubuyela ezingqondweni onjengaye. Bonakele ke futhi njengaye ehleli noSokhabase bayasela ke kumnandi, kuyahlekwa apha kuvela neliya lokugqibela ke izinyo. uSokhabase ke uthe abaphantsi hayi uyabacela bayenze ibe nesibusiso lento yabantwana. Hayi ke kumnandi ushaya ucheers kuthiwa amen. Unjengaye uthe uyathemba ba ayikho into yoba zisiphazamiso kulento. Uthule kuSokhabase adambuze ke unjengaye uba uright na, umbiza ngoSocks ke. uSocks uthe uzothetha inyani ethi yalibona eliphara linguSibongile, okubuya kwakhe akundinika ukuthula. Lo mntu uhluphile mani. Unjengaye uthi suka ungazixaki, lo mntu u-under control. So uSibongile ke ubabambe ngomhlaba ongaphambili kamadoda amakhulu. Ndithi ke mna thatha phara lethu thatha. So kulate ke kulo Sibongile, uSibongile ubhizi ke uyaxova, udeliwe uya-ayina. Kutsho inoko engathi yeyepolisa ke tsho ngamandla. Bade bangene ke abantu nguPhetheni noVusi. Othuke kudeliwe buza uba hayi babekwa yintoni apha, buza uba Phetheni mnganami yintoni. Athi uPhetheni le ayidibananga nawe ke into esizele apha deliwe. Aqale kuPhetheni athi yazi bendithi uclever utsho kuSibongile, kanti usisiphukuphuku sentombazana. Xa ucinga wena ungehlisa isithunzi sefamily yam. Ethi mamela ke ntombazana, ungayiqala kona ukuyiqala kodwa ngeke uyigqibe. Oko bethule ke uSibongile wade wathetha ke ethi maMphetheni, Vusi, ukhwele umangquzula wemoto yakho wasuka le eThekwini wezexopho uzondoyikisa ekitchen likatatam. Waqhubeka ke nokuxova ke. Wangenelela uVusi sesithi mamela ke ntombazana, hlukana nosiphaphela, siza kufaka kwinkundla zamatyala thina kuphela ukuphapha nokundweba kuthi tu. Wangathi yothuka ke uSibongile kodwa kuye kwathetha uJangase kanti uyeva wathi gqise esithi hayi bo kahleni bo, nazosabisa umntanam kubo endlini. Imenemene nebhedengu ke elingudeliwe, oko belithule kuvakele nje lisithi iyo hey. Hayi ke wangenelela uSibongile ethi ndicela ukunikhumbuza uba nilibele, ndinguSibongile wakwaMbambo mna, umageza ngobisi abafakazana behlamba ngamanzi. Ndihamba noThixo mna ondilwela zonke izimpi zam neengelosi ezihlala zindivikela ngalo lonke ixesha. Mayidibaneni ke enkantolo, negama lam ngeke nilifumane khona kodwa nolifumana kumaphephandaba sendiwinile. Watshe wabaqala ezinyaweni wabenyusa ukuyoqhina entloko esithi ke sibalikhulu. Bathula ke waqhubeka nokuxova kwakhe khange baphinde bathethe. Koko uPhetheni uthe masihambe Vusi. uJangase khange aphinde athethe, koko bejonge nje intombi yakhe. Kodwa into endiyaziyo uPhetheni udibene neempila zithutha. uSibongile uphezu kwabo. Sithi thatha sibothatha. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.